loa whaletama, malealo, maleanganga paia. Ia whatasi le lima o tau. Au whanga poto le whale tolu, e kalesia le tātou Matagaluega. Tātou au whanga e awele mua e lo tātou tamai le langi. E whaftai ai lana tausinga. Mo oe mā le nei vai aso ua tuanai. Walu sia fo ia o le la au lana tanoa, malana kalasia, ia pa ui Laulii Letogo ma Vailele i le nei vai aso fo. Afio mai maliu mai su mai, tala mai a au. Fio mai lo fionga pa tele ma kaorinet, ta ma pule o le tātou Matagaluega, le whale tolu o vasenga o tia kono mo latou whale tua. Vae malima wā le tātou ngā lulue ai ma le aru ilumo le tātou e kalesia le tātou Matagaluega. Fio mai tupu mai e tamali ima whailaunga whale tua mataus. Le nofo a tofi o le tātou Matagaluega e laua whionga le Taitai fono mo lo tau laulau. Whapea foi le nofo a tofi o e kalesia e tolu. Tia le Taitai fono mo latou laulau le lolo ma le lasi a fio mai. O mai nei le ala alfanga mai le ele o le puni alava a tātou te mua ia mua o. Au tātou mai le nei e kalesia o le ulo le tātou Matagaluega. Pio mai ai le whalewhia o li ma le maupu su mai le ngata iala. O lua le whetalainga ma anofoa, ma tua anofoa, ma oe le sale upolu. Tātou mio ai, whaile u kalestia ma le upu. Whaile atua e whapaia o le tū la foai o e mau, ai whamanuia pea i le tātou wholaunga i le nei tausanga. Pangalea, e lei lava se atoa, e lape ono le tātou nā tūla whaaltangata. Tātou to ele ma whāto e se whai atu lo tātou matai, a mai lana wha maangalonga e whapa ia ma whafou tātou, a vea malava i tātou o suli o nei sa kalameta pa ia. Mai a te tātou le atua e ona le mana uma, whamangalo tātou mai a tātou angsala, ma Taitai tātou i le ola e whawawau. O le vinga i le atua i mea o pito alo ngā. Yeah.
mātou tatalo. Le tamai o le langi lo mātou atu o le malosi. O e lo mātou amatanga ma lo mātou o la. Le ali e o lo alo fai muti muti vale. Ie whapa ia Laulii Letogo ma Vailele. Le mātou Matagaluega le nei asofou. Ie au mai ai mātou le loto toa. Mātou te tausini o mau au nei la ua fio. O la mātou te talo lea. O no ke li solo mātou ali. O le luai fofolanga o le upu a le atua. Te lome lona mta upe ono. Fola fola le whaipe lua. Whauau I le ono. O le matua. I sara e lue. Whalongo mai ia. Ia alofa atu I le ali malo watua. Malo loto atoa. Ina ia matau I le ali lo watua. E te tau sisi ai I ana poloa inga. Ma ana tulafa no uma o te whai atu ai I a te oi. O oi. Malo watali. Ma le atali o lo watali ia so uma o lo wolanga. Ina ia whaalewalewa ina ai o waso. Ole nei. I sara e lue. Ia e whalongolongo mai. Ma ia e tausi ai ia whaia.
Ina ia manui ai oe, ma ia matua whātua tele ina ai o tōu. Whāpei o na whetalai mai ai ia te oe lea li lea tua o utamā. I le nuu o lo o tafe ai le sua susu ma le meli. I sa rā e lue, whaalongolongo mai ia, o le alii o lo tātou watua, o le alii e toatasi lava ia. Ia e alofa atu i le alii lo watua ma lau loto atoa. Ma lau wanganga atoa, ma lau malosi atoa. Ia iai fo'i lo loto upu nei o te whai atu ia te oi, i le aso nei. O le upu a le alii. Te alofa lava ia te oe. Te oe, o leli o lau papaia, malau horo, malau whaola, o lau atua, o lau papa, o te whātua tua ia te ia, o lau talita, Maleni fono wana tanga, ola uola mawalungo. Tawa na vi ia o hio, o leo, e whaolo ino i au, I e wai tama ia te au. Ia fo ilo upapa, ma ia via leo tua, ala uala tanga, ale wafaya leo la tanga tele ila na tupu, e angalele fo ioia, ile na ia fa'au ina. Tavita lavalea, a toa malana whanau, e o ile whaavavau.
lua o folfolanga. Maua mailele tusia e peru lona mata upu e fetu. O te folafola le fwai upu e lua sifuru ma le tolu. Whaangata i le fwai upu e lua sifuru ma le valu. O le matua, o ia ua tu mau e whaavavau. O le mea lea, ua iai a te ia le whaia o osi tauranga. E toa te le fwoi la tau sa whai ma osi tauranga. Wana le ma whai o na tu mau o i la tau ono le otis. Peitai o ia, ua tu mau e whaavavau. O le mea lea ua iai a te ia le whaiva o osi tauranga e tu mau pea. O le mea foi lea, e mawhai ai a te ia o na whaaola pea lava, i e whaalata atu i le atua o na oia. A waolo o soifua pea, ia e whautua mo i lātou. Wa e te tau ona iai tātou ona o seos tauranga sili whapena. E pa ia, e le aiso na leanga, e le pōna, e tau mamao mai e angasala, e sili foi ia i lunga o langi. E le au ngai a te ia i aso whaisoo, pei o ia o si taulanga, e mua o na whai o taulanga mo ana lava angasala. O na whai ai lea mo angasala le nuu. Wa ua tutasi lava, o na whai e ia o lea mea, ina ua a vatua o ia e ia mataulanga. Wa o le tula fono e whatu ina ai tangata o iai le vai, e whai maosi taulanga sili. A o le upu o le tautō, na muli le tula fono, ua whatu ina ai le alo, ua wha atoa ina e wha vavau. O le upu o le li. Whai lo whamai se tasi a te au, e tausia e ia la upu, e alofa fo ilo utamai a te ia, e o mai fo i maua i a te ia, mātou te nona whamai a. Tau po sifuru ma le lua, folofola le foi po e lua, sifuru ma le valu, whapo mai le tolu, sifuru ma le wha, o le matua o le tala le lei, o le polo inga sili le nei, e whapea foi lona lua. Ua sau foi le tasi o le autusi upu, ua whalongo ane i la tau whesirisili, ua nailoa ua maali e maa sa tali atuai i a te la tau.
Ona fesili mai lea o ia te ia. Po le fea polo inga sili polo inga uma. Na tali atu lea o Yesu ia te ia. E sili le nei. Whalonga mai ia Israelu e. O le alii lo tātou o tua. O le alii e tōtasia. Ia e alofofo i le alii lo o tua malou loto atoa. Malou anganga atoa, malou manatu atoa, malou malosi atoa. O lona lua le nei, ia e alofa atu i le lua te tua oi, ia pei o e lava ia te oe. E lea i lava se tasi polo inga i sili nā polo inga. O na whai mai lea o le tusi upu ia te ia, malia oe lea oa oe. O le tonu lea ua e whetalai mai nā. Ua e toa tasi lava le atua, e le ai lava se tasi wa nā o ia. Ia alofa fo ia te ia ma le loto atoa, ma le manatu atoa, ma le malosi atoa. Ma ia alofa i le la te tua o ia pei o ia lava ia te ia. E siri lea i taulanga mu atoa, ma taulanga uma. Ua silafia Yesu a tali mai o ia ma le ata mai. Ona whetala ia tu lea ia te ia. E te le vava ma maoe, ma le malo o le atua. Taluai ua le toe wha malosi se tasi, e fesili ia te ia. O le talalele ia le li. A makar kako whikuwha inga e koru kala la wham kalaku. Ka ngō lau sunga lau Afioga e kuwha kasi. Kala mua mua. Kasi iwa valu. Le kai au e vili aku le ofisa o le palemia. Pa molmole pa kele pe mwhaionga. E alu e vaile au le malo le kao le iwa i longa maoka i vai vase. Ia. Pe ko alonga lua e ngau. Le iwa vada. Tonga au lai kiki au leia i aso lai kiki. Ia uma le assembly le aonga sau koe ka ele, you know, a ka waku oinga, wa iau ke i o le ao le mano le fia vai. Sau ka ele fai make up, pungar ka vale, e sau lava pei al fafinge fonga e aluar ka vale maseru le un. Ai sea o le ao le mano le o ke alo e vai. Sa le kau se ma fau e fia vai se au se malo i ngei ka mai fai fai au apa au ngau. Ia la kwa ku ka vale la aku. Fa fe lo ai mai la o le ka mai ka inga o la kulo. Malo pakel. Fa ka lofa. Fai mai, a woe ke ko ka ma ela wa Afioga. O le valu leanga, ia fai lo leanga. Lau ku e se lau ko pai, a wa uma. Ke lo ngar ka umea ko pai e le al malo, ko ia relaxa. O le sau po le ale kala, o le ale fa le fola sanga,
ai fa mai le ko inga vai o ko ka mai wa mo ma na ka le valu vela mai ko pai wo ngofo ia mo lo ala ia saulo ma le ulo ko pai ke a mo lo fefe nga le va ingole ale alu le ingol ko pai ia ele manga ia fa ingol pu ko le malo ia ele ar ko pai pa o kalmanga ia la wa fionga ele lo ko ulungi fo le malo pu ko pai o le winga o fam kala le o le fai ungo le ma kalonga ele menga manga o nga makamaka ele siva le a onga le ia la fua le malolo ele kai ko fiku le malisi vai ke minga a ka o le fiku le malisi o ka tumu le pia pak fa fi ele le onga le kai me malolo nga ele amakai ia finals ma ia le arko inga ele alanga malo le uso sa leso Andrew malanga princess Ferguson ele ngol ngasiasi mai ngasi vai la ma ko oi mungu al menga ngal pa wa fa bo ka fe o me ia ngalo avako la fe awe le ka lo fai lo umanola wan al kala le amali ko e mauya mai pakele la maka ma ia kele la wa onga va kwa ya lo lofa maka mai kia oi lai Mosese nga sasi sanga siva fa kael mai ike ika pe fa ku sa wa kala fa sa ngom mai kala mali ko alu ai pe le angava ngala wa fionga e lofa fo ikamai ia alofa fo I kamaiki alo Samoa e sulu aku awe ke kulia kamaiki I le lava o pili ke longa amaka mai ngā ke le koe kulia mas kamaiki awa o kamaiki ai mesia ala kamaiki o ku I le kongo Vailele Laulii o ka le kongi pili au ke le koe kulia mas kamaiki o ngole faukuanga I e lofa ka maiki e sulu aku la waonga o lenga o maka o ke wakwe alo lofa ka maiki a oe o loa kwa la ke kuku mai kuai o au siva ka maiki e usikai ka maiki e lei Mosese nga sasi ia o waru loa kalalonga lua o ke lo mangkuar kausanga o pakele mak kulolo wa fionga o kele faango yaku sa ka mo faile mako I ku ai ngol salsio sa onga I lalo tamposko ai ke wa faile fai unga le skausanga e ka unga fa amano loma ele ese mese mako le ula ale amak ma yasola ale ku ai ngale salsio sa le ula ia e fiu ma ke fai koe ngā me wala le ai pulu pole ai pulu ale finge e mangongi si kaleki a fai e lo le fai unga e ka unga malolo e alu e ma olo le ka vale ma ka penga uma le ako pa ua ma pe ongo e au ako pa ama a kai minga lau ke so swangi le awa a kai minga o kūleanga vale o yer ka vale sao ngai upolu ngā vai kai mi lau tapo kep ngā tai au ki wha sepa o le kangi I la fionga e pakele I a mak o wha seli o le meuku o le kangi fiu e wheaku ale ke lo ku le ka vale le va ulo la ke lo wa kwa yo le afar valu le ku le ava fa ko le me ku mai kala le ama ke lo wa ngalo le mangkua e fa me fa pe nga o ke lo foi se o kinga
o ke alofa i sa o ki ngā wa ai mai le lewa ngā o kau mawhai a lewa ai mai whauko e lak. Au manga ia, ku le ka walo ke le kepe e ua kuai, whea kumak, e ke alofa i lau ki ngā mai. Ala e meo kangi e lo alofa lau ki ngā. Whea e au lau whapakele, o le lau a confuse a kose uso e, whape makpiva le e kala le whewha. E au lau whapakele, a ia moi lau alofa i lau ki ngā. Aru la e whaakingo le alofa i lau ki ngā, whaiaku ngei, e ke pakele. Koe makalangoa ngei e mamakele, a makanga wausau, koe maaluni makalangoa le aso le. Mai lau le spakele le leile, le iel ka koupule, anga mai spati mo pakele mak. Kala longkol. Ele se la unga ngau kala alu e leo maoka malawa ku whakasi kala. Wa whaku nge o le alofa, kou sila fia umao le fim le aso ngei, ala ofa a lab. O wha makala ngei, ei makanga luenga, o wha makala e le kako aso mawhau a ka maa sasai. Le ko kelenga iei or kako wharekolu. O lai kiki whaela pa kele le iwa lima po le iwa ongo I'm not sure ngau whai ele aso mawhawhaua kolisi a po Paulo. Mai aso a kole aso mawhawhau. O le loa po le palangi po le konga nga pule po Paulo ngā vai keim. Awa aila le aso ngau la kua whai le misa wha kawalunga le misa muri au sau. Awa aila le wha o loanga ngau sauma, ua kifa mai lau tapo ke piki apusai ai. O le povi, o le mangufaka, ia mea masangi o le. Wha auli mal palsami, ai kumungu fuola i kua i ia konga. Lea lau ke loala i ia ma kua i kula ele. Au saulo ke fisio ai au kifa kua i ngā. Ala e lei el fale o lai wha mai wot. Ka fefe e, aia, o le povi ma le mangfaka, leo ke fisio ua, kala la le lau ka maanga koe alua e ai lalo ma lau fisio, mai, fa mai so ki ngā o lau ki ngā la ma kua makau kia, mai, o ingai maanga, ia lesa ma fafam kua kele ngā mele ka avalele, fa mai lau ka maa, pa kele, e lengi au mea la, e lengi au mea. Alo e ave u ka male a onga. A lela lakulau ki ngā ka koso mai ia konga lai kua i. E lengi au mea la. O mea la. O le alofa o ka ngaka i le au ngā luenga. O mea o lau kofinga. O le ngā luenga le akua ngā ua alofa ngi ai oe. Ma mai mea ia. Awa le oso le ulu alo e ave uka male a onga. E lengi au mea. O le alofa o le akua e lau kofinga pakele, le ewa e vaai ai mea ia. Kala long kolunga, kala longa faa. Ia kuskusi fwe la loka ko kala ia. A o feo ai I sala elu le vai kaimi o ngofoa I ngā kupu. Ma le vai kaimi o kuskusi ngā whaamasingo. E o ma avele a kola au o le whengainga. E amo e kaulelea le a kola au o le whengainga. O le anmele le a kola au o le whengainga. Papa maa e lua. Papa maa le kuse e kula fongo e se fulu. O le ale kula fongo e se fulu o le whengainga. E iei le whaikaunga mua le so. O le ale whengainga o a o tau atua. Ia o kau alo lofa ia kia. Ia e le kau koe kau wha makala.
Ai alanga whewha Israelu ma awele akola awale whengainga. Whamangaku. E Israelu ele paia malolo kakongu o le whengainga lea. O a upo e sama pai le whengainga o le alofa muti vale o le atua ia kakou Israelu. E whamangaku ngā whaiu le whaikau ngā mōmua ngei i ngei le kuskusinga Mosese te tolome whai mai ia ave esele whengai ngai papa maa ia a e kusi loa i le whaku whai unga ngā le whaikau ngā mōmua kusi le whengai ngā i le loko ma le whaku o le a whengai ngā e lofa mai le kua a e lofa aku le kangaka. E la unga mai le kua e langua usu o le alofa a e kali le kangaka Israelu i le la unga kali o le alofa. Alofa i lo atua, alofa i le lua tutua oi. Whai u le whaikaunga mōmua a e kusi le alfak. Kusi le fak. Le evangelia le so e o whakasi ma le whaikaunga mōmua ma le salamo whakariai. Whamai le evangelia ko e whaamangako o kongo Israelu e ka uloa le whengainga lea ma upo le whengainga ka o le sima. O le kakalo lea le iukai e le kaiao ma le afiafi. E koe whaikau upu ia. O au o lo atua. O ke kausi ma alofa ia oe. La unga kani loa le sima. Ia lofa le lo atua. Ma ia lofa le lua te tua oi. Sau le evangelia le so. Mo koe whaamangako uma Yesu ia Israelu. Le shima, ai saan me wa kupur kula fongo. Sawa mai le ako la awa le whengainga, va ili le ako Israelu e umaifo, ongo se lau sfulu ma le kolu kula fongo. Sawa mai le sefulu kula fongo le papa maa pe o le whengainga, ka lepe, au ili, e umaifo i kokongo le Torah po le Pentateuch, po le kula fongo e ongo se lau se fulu ma le kolu. A le leanga la o le kele o le kula fongo. Ua ka whea ai le kau ofe o le whengainga. O upo ai o le whengainga leanga nga sau le kako whaikaunga. A lofa i lo wakua, a lofa i le kua oi, pe a whaingo fie ale mea. Ai vaili e Israelu o maifo ongo se lau sfulu markolo ala alme nkupu wa kafea le faku or kula fongo. Awala ka koke fai mai weka i vale ale au Israelu. E whaka imi ka koke vale ai ka koke ka kowa ova kula fongo. Aso au fai pese o lai ki ai sale long. Ai kuai pese lusu sengi. A ele pese 5 sulsengi. A selau konginga le sai pese ai wa kala. E yaso ngā le kala. E fiu e su e se kala. Kusa a kau le kala i ngā aso wa. Wa fiu. Wa se fulu kala. A o salanga. A ke loa ke leo sala. A wha lau mai ngai ele. Wha lau kusi. E tuale. Le wo le valus. Talana ai talafu yanga alwa le ma sa fai pesi ai sa wo ova kula fongo le fai pesi se ko nginga sala kuai mai sala le pese sala le fonga len kupu ya Israel wo ova kula fongo ai aka ko wo fai ka un le evangelia ma salamu fkaliai ma le fai ka un momua kasi ale faku o mea. Alofa i lo wakua, alofa i le lua kwa oi, finito, kapu uma. Awa aluan,
fiu e kaus. Le nuo le tua le nei tai au fau, uso matua whawhine e a keriso. Maybe we need whaikaunga ngei. A kako koe rewind ngei a sae lima i kua. O le malanga Yesu i Jerusalema. Wa umar ngā ruenga i Kalaia ai malanga ke pakasi i Jerusalema. Le asale anke au ngei wala kalaka i Jerusalema wo o Jericho. Le nkamo e maiele ka waso pati maio. Yesu wele alo tavita. O fema i a Jericho. Pe o Laulii i mele i ele farisa. Jericho a Jerusalema ngei wala kalaka. E ke ku Jericho e ke ilo aku Jerusalema le mawalungo. Ai alu Jerusalema e le fai mai sakala. Ma ke oi la loi, ma ke oi lungai Jerusalema o le mawalunga. O Jericho la lele nga sa wale vangilia la sa. Ma le uma nga whaapulo al kawaso. Fai mai le kala mareko o le nga muli muli al kawaso le a Yesu mal ko sulua. Ale so lea wa Jerusalema Yesu o akulo le sunako fesili lo le au kusiupu fesili kau kofu aisea wange ngefu Israelu le kelo kula fongo e fesili fia poko le au satkaya ma le au kusiupu paka Yesu ngofo kasi ale fea ngainga alofa i o alofa i ai. Alofa i ngā lunga, alofa i ngā au kafa. Paka i Yesu ngofu, ele koi ai, e uman whai kaunga ngei ele koi fia poko sesi fesiri. Ia ku ulola kako whai kaunga, kako wole kala le masinga le kwa umaku ngei oktopa. Matu ai, ale a ese a onga ngei whai kaunga mo kako. Ole a onga le ia, Laulii le fai makanga luenga uma o mai. Kako wo, koe fau kako puleanga, fa Akiepikopo Samoa Pia. O le faku le fau ai. Le upo le kua le so. Ala ofa a alofa. Wakako high profile le anu wakako. Su ele pule, su ele malosi, su e po ai e sao. Kusilima, mai let, kusilima, mai le manga i or kalenga o fai kaunga le kalesi, o mai, le adu runga awa, kipi le, au koe fai mai se alofa i le akua, kako wolo e fai le mea kase fai ngofie, alofa i lau ko lua, alofa i lau whangau, alofa i au mātua, alofa i le kou pākele, alofa i kou ki a kongo. Lava ar mea ngā e whai lo le mea ngā e o ko meki ale alofa i le kua. E ke whiu ke e letu ai I love you. Pa war kalape ako sau ngā, ok kai mangai, i kaonga la i alofa i ka ngaka lai. E ke fiu o no popo na fa no pe pelo manga mea fau lau fangau alofa le au makua le fa langi o makua kausi ngai o kako ka mama ki ngā makua o le whainga ngā mea kaunga ko o e whau. Ma ngai a lela a whai ur nge kau sanga le. A sa kolu kasi nge koe kolu a sa ka walungan ngei ka lenga o le. Yesu le kupu kolu a sa from today. A le kaimi ngei. Oso mai whai kaunga i e popo ka kou. O oe o le makai. A lofa e lo pui a inga. O oe o le kinga, o oe o le afi, o oe le lei ai, ka maiki, ma sio ko lua.
O le luinga, awar koe whai mai se I love you God. Kipi ngā mea. Ka ko whai mai, I love you my sister. Wai le maa ngai o le kala. Raka ki ngali ngā lui ai whai whi au. I le aso maa whau re kasi iwa iwa lima le kou wha maa. Oke le koia inga le kau ka leiki o whai whi au. Ke o le vai ngā oko. Kau ma whai e kilo I oi maka o kangaka au loko o lau makanga luenga. Ki kilo I o maka mai whai ai. O ke alofa ia oe. Whamai a ia malia koa ia. Pa kele Mosese. Pa wala u whaukuanga o ngai manga ia. Ai ia lofa pei ka maiki. E le whai ngofia ngā mea. But ele whai ngofia fwoi loa lofa ilo ko lua wa whapela lo ko lua makwa o vasinga mea. Ale wakwa ko le kai. Lai koe mai lau kalanga e se ser kalanga. A wakolo ko e la ke moea e moeo e lespiko. O walu foi ale paka last week a fa umala u. Aua ka kou ke koe. Ku le fongo ke alofa famaile kua. A e alofa ilo kama, you are loving God. A e fa alo ilo kinga. E ke fiu o ele kama markenge ke kakalo. O laulii mo le kako whale kouru. Alofa I kofi o le kako makanga luenga. O la ua ustari le whainge le kakupule anga. E se au ia pakele, se au ki a kongo kipi mea ngā. Au umar ki a kongo, au umar ia pakele. Embrace everybody. Au o le asor ngai e le I. Po le asor ngai vili se ke ika iai. Whai ai, Lucia. Sorry for I love you. Pawanga koe ka pe lorke fo. E le ai ma se wingo kako ma ngai o le kokolu le nga whai kau kusiang well prepared. Ma ngai a foi ngai ku la falele ungo ngofo lalo le la vakuku. Fafkai. Wa mamanu wai. E le ai ma se wingo kako fengi ngai. Pe a kako le whalo alo ma alo fai leska ngaka. Ka ke fiwe Jesus oi chi fakingo ka konge kamai alo lo fai makua awole oke mai lo kinga e sau e ka kiki umar fakaipu male pelepe o fakaipu o ka ko luinga elengi kalanga Mosese le upunga le kua le so o le fea ngainga o le ngoe wha ngoa ele whea ngai ngā lea kua ia oe mau o le alofa. O le lui mor kako wharekolu, kako mio whakasi I le alofa. Au ale whamaile kongo e siriaku mako lo Vailele. Au ange whamaile Laulii o mako e sifi. E lengi sifi menge ngale whapea limo lea kua karianga I luma I le sifi. O le akua le kako kapa au e le fai mai le akua kake o e fai ngisi mea fa mai le akua o e ola fie le olanga whalkangaka a le whengainga o le alofa ako e sui le nganga le komai so ia ko ke fa mai ko ke alofa e kiau alofa I o makua alofa I lo kolua alofa I lau whangau o le luinga ngai asu ka fefe e ke ia le sia sa e sau le ko mai thank you le kongo thank you Laulii oka o le master e fua o ko ai sea oka le manga I or ko au lo le la fai lau kale ka mai o se o lo walua le makanga luenga fai ka mai se usunga mai le man in the mirror kolu lua kas I'm starting with the man in the mirror. Pese mai.
e vai loko le anga o le ka maiki whaaloalo i mākua ma le au mākua o lo alofanga e ke le kau kala a e whaaloalo mauska i mākua e leo kele lo alofa a uma lole loku ngei o kulu mo le o le whaaka wa le winga ngā le pese ngā man in the mirror. If you want to make the world a better place, take a look at yourself. A le keu ki kilo le whaaka and make that change. Ia, awala ko ke pese mai. Ia, I'm starting with the man in the mirror. I'm asking you to change his way. Woka le manga i o le awhaipa. Ia, e le ngau ka maiki la, ka ko uma mau so vangoaru loka le wharka e le liu. E liu lumo al whaaka ma whait pesenga, Yesu e suia. La wha umar kalanga la umilenge ngo maila vea lele wa umilau. Awar koe kalo se si fa pe le tuae fa manuia le mato maftanga tina kipinga kalo o le kakalo le tuae ye suia kalonga suia nga mafai lola inga kupu isi mea tamama le alo mle ngang paia tatou tutulai mo le tau tinongo le tatou fato tua. O te whātua tua e lea tua e totas. Kalesia le Laulii Pope Francis ona uso a Akiepikopo le itu ainga sa le au no foto mai lanto uma lava o ofolo lato soifua mo le tua malana tala le lei anga le lei le soifua maloloina i le tino fasilsili la le nganga o le tato o lenga lea i le lii tatou talo foi mo le nei asa tatou fatasi ai mo le tamalo tatou puleanga lana Afioga Akiepikopo Mosese lo fangia lava ele li lo soifua maloloina i le tino sili le nganga a wale tau singa o le tatou puleanga o le tatou o lenga lea i le li tatou talo mo Taitai o malo uma o le Laulii
Ai mai se lava I Taitai o se o tātou atunu. Fua mai lava I le ao mamalu o le malo, pa le mia ma le whainga malo, Taitai o kampani ma whala putonga, o lava I pulenga mamalu ali ma whaipule, stonu a Afioga te tas, I alofangia le rii, maualo lātou lo tele o le whamaoni ma le alofa, I o lātou tiu te tawawe, ina ia maua le saunga le mu ma le sao tonga, o tangata anu, o le tātou o lenga lea I le rii. Tātou talo mo le file mu o le lalolangi, mai se ia tunu o loo vātau I taua, ma whewaiwai inga, le ngata I leo la mala, ia o whama ma fue, so se whawhitauli, e o I whamai, ia alofangia le rii, lona file mu ma lan whama lolonga, o le tātou o lenga lea I le rii. Tātou talo mo I lātou whata o tolia I ngase o le tino, le ngata I tonu a inga, maota ngase, whapea foi le maota I mapu I whangalele. Anga le le li, o ia o le fomai o fomai. Whafuisia lo lātou soifua maloloina I le tino maleanganga. Tātou o lenga lea I le li. O tātou manaonga mo le tātou whaletolu ma le Matagaluega. Lafo I le li, ia lava I mua au ma moli au, mo nui ai mea uma tātou te whai, o le tātou o lenga lea I le li. Mana tua foi tupulanga tarawau, ai mai se foi le toea e atu o whanau ia o onga, whaiunga o le nei tausanga. Anga le lei le li pui malu le soifua ma le ola, poto salalau, ia mai se le tino malosi ma le malo loina, tautuaina o ainga, nuu male kalesia, tātou toi o lenga lea I le rii. Si ma le whautua talo le tina paia, tātou whapeifo se o lofa le sina, ngale anga lofa. Tātou o lenga o malava, ona o keliso, lo tātou alii.
Nua le atua e o tau talo ne e tali leia la tātou taulanga, e le atua le tamai o na le mana uma. Le atua e o e lavo le angalofa. So son mai a mātou moli le nei taulanga, ia se whai e se loto mama, se wha mangalonga, ai mai se le angalofa. O la mātou o le ngalea, o no ke liso, lo mātou walii. Amen. Ia whatasi le ali I moto. Sia yo to loto. Ia tato faftai, le alilo tato atua. Le tamau le atua soifua whāwau e o le malo si umalava, o le mitanga whaia e moi mātou, le whāwhtai atu ia te oe. Ono le tele na wao lo walofa, o e fo ina mai moi mātou lo walo, e a vea mo mātou tongiola. O e a wina mai o ie peo se tasi, e fo linga iai mātou, o I lava ina mama ia mai le angasala, a ina I loe le tangata soifua, lo walofa muti vale. O au me alofa o le alofa tūnoa, na le ilo na le leanga le mātou nā tūla, wha le tangata. A ua toi maua, o no lo walofa ma le ustai o lo walo. Ma fuanga ia mātou whātasi mā ngelo mārka ngelo, au paia umai le langi, au lātou suina la lātou pese whaitu mau, o lo vi inga. Le alia we matua paia lava oe o le punanga o paia uma. A wina mai lo wanganga e wha paia nei me alof. A vea I lātou mo I mātou. O le tino ma le toto. O lo mātou wali o Yesu Kelis. Au le tuinato ia le oti na ia talielo na lava malie. Na tango ia le areto ma vatu ia te o ele whaftai. Tofi ia le areto ma vatu lo na usoo ma le whape atu. I nā whatango fia iai o tau umalava ma ai o lo tino le nei e foi natu mo o tau.
Mai ale tau maftanga ng tango i le to ya vatu ya cho ele faftai ma le viinga tu watu le pulo na so ma le fape atu i naftango fia ya yo to umalava ma feinu yai o le ipule ne yo lo toto le whenga inga fau ma le whavavau o le a whamalingina mo tau matangata uma mo le whamangalo ina o angsala. Iau tau whaiale nei sauninga ma whamanatu i a te au. O le misteri o le fatua tua. Fam tungolon maliu malon toi tu mato te moli ato ele tamae. Le nei areto le ola ma le nei po le whaalatanga. Mato te whafta i ato e. We alo ie mato e tutu i o luma. Mau au na i ato e. Fe soso an mai a mato uma. O e wa mau tu whanga le tino ma le toto ke liso. Ina ia whātasta si e mātou i le maftanga e tasi a le anganga paia. Le ali e manatua lau e kālesia i le lalolangi atua. Nia mātou wola i le alofa whātasi ma Francis lo mātou ta māpaia. Mosese mātou Akiepikopo ma le itua inga sā umalava. Lau whanau fuata ina ia te oere nei tai au, a inga mta whalo na mātou nei mta ngaluenga. Ie manatua o mātou uso matou whawhine po iatu lo lātou malolonga, ma le wha moe toi tutu wae. Ie talia i lātou whātasi mtangata malili uma le malamalama o lau wafio. Ie alfu mai a te i mātou umalama. Na ia mātou o ngā mātou te awai whātasi le ola e whāwawau. Ma Maria le tina tau po wale atua Iosef Paia lantane. Whātasi ma apostolo malau Paia uma. O ene whātino ina lo whiringalo i tūpulanga uma. Mātou te whia vivi in whāne ne whātasi mai lātou i la wafio. E lātou lo walo o Iesu Keriso. Le tamama mana e. Ono ia whātasi mai ana ia te ia. I le maftanga male anganga paia. O le vinga male manu ato wai la wafio. I le whāvavau, whāvavau lava. Ia tātou talo ma le whālangolango le tamā. Le ta talo nā wā o e keliso mo i tātou.
mātou le alia mai le anga uma. Au mai a mātou le file mui o mātou aso. I lo alofa muti muti vale. Whasau mātou mai le anga sala. Pui pui a mātou mai atu ngarunga uma. Au mātou whātatali atu ma le whā moe moe fia fia. Mo le fia mai o le mātou whaola. O Yesu Keliso. Le alia Yesu Keliso, ne fai atu lo apostolo, o te avatu ia te o tau lo filemu, o lo filemu o te foa i mo o tau, awane e sila sila ia mātou ang sala, a le whātou tua la we kalesia, au mai a mātou le filemu ma le tase o lo malo, le we soifua i le whāvavau, whāvavau lava. Amen. Ia tau tau tu mau le alofo Keliso. Ia whatasto ia mo. Whasanga le tangata i o talane mai e whai ai, I love you much. Pauta ia Yesu Keliso. Pauta ele na te vese anga sala le lalolangi. Amu ia o e mau o Laulii le tali swanga le tamai mamoe. Pertino ma le toto Keliso e maua uma lava i tātou le ola e whāvavau. Amen.
Mole se umalele tali suanga o le Eucharistia to atu lo le avano yalo mafana we afio mai ma le falo alo tele lava
Kala mai au kafa, te las, kala mai whape i. Kaku kala pe le whetko ngio. Le atua lo mātou siliese, o e lava, e te whaau au i alo ma whana witi. A fio mai lo wanganga le nei panoa le mātou sauninga. Le ua ilumo le sanctuari o alo ma whanau, a le whale tolu o seo mātou Matagaluega. A fio mai, whapa ia, ta maiti la iti o le mātou whale tolu, whamanuia i o lātou mātua maainga. Ia tūpu maola, a ia iloa, o ena a mata me lo lātou ola whata maititi, whātupulanga la iti. Whapa ia i lātou uma i lau alofa, whapa ia mātua maainga i lau alofa, ina ia fōlinga vaia, i alo ma whanau, o e lava o le mātou tāpaau na e fōfo ina i mātou. Whapa ia i lātou uma i lau suafa, le tamā, le alo, ma le anganga pa ia.
Le alie we fo ai le fale tolu o le mātou Matagaluega se wha moe moe fau le nei tali suanga. Ia tu mau pea lo mana o lo walofa i au ngā luenga whaola i to tono e mātou. Ia maua e Laulii Letogo ma Vailele le ola whai mea fia fia le whalofani a e sili ai le alofa. O la mātou o le ngale ono ke li solo mātou alii. Ia whātasi le alima o tau. Ia whāmanuia mai le atua e ona le manauma, le tamā, le alo, ma le anganga paia. Amen.